Miss Katie Xavier. Tia el presentation er a Miss Xavier is a short video. Me a doutang el di omes er a video, and then after, el ngar er ngii a Carmen sebeched el oker a Miss Xavier. A lengar er ngii a kermiu, e ng ngar er ngii a 2 minutes, se sochemiu el oker a Miss Xavier. Kulengit er a Miss Xavier me bo el dechor er medal me a rechad el rokui el mesa medal. Any questions? Oh, yes, please tell everybody what's gonna be your plans after internship and so on. Okay, so my plan after this internship is I'm planning to go back to UOG and finish my last class and probably get my bachelor degree and then come back to Palau and work. Yeah. Thank you. Ungil tutau. I'm not gonna let you get off the hook so easily. I don't have a question, Katie. I don't have a question to you, but I do actually have a comment and a request. So first off, thank you. Thank you for choosing your career path in health and specifically in rehab. Me a diak el betok a rechad e senator el pursue a career er tir er a tekoi er a health alone, let alone rehab. E a dochokebit er ngak a ta er a product er a PNSP. E ngii a Justice Bai Derengultaema el dirrek el ta er a product er a PNSP, el ng rising el superstar er a department er kemam. E ngike el chimong el dirrek el, e a ngar er ngii a lmuut el chimong el dirrek el last year, e ng dirrek el, kumerang e tau sesek el mla er sei, me ka senator, e dirrek el milsa el mle present a Dirrengulbai Miss. Me ng ngar er a blai el hold er a fort, so that ng sebechek a mei a Baidel el ngar tiang el kuk witness er a ngka kid el kuk ta er a rengeleked el rokir a skulel, and hopefully come. So thank you. Thank you for choosing this as your career path, and hopefully you're gonna complete it and come back. So that is my request to you. You've come, you've seen what we do, you've got a chance to work with us, work with these superstar PNSP products, and do go complete your school. Should you decide to go get your master's, do so, but come back. 'Cause we got a spot for you. Yes, thank you. Kmal mesaul a supervisor a Katie. E le kede mo er sel, ngike el next el presenter, ngii a Miss Ayana Limeir Marui, el ngii a oureor er a Palau National Security Office. Okay. Alii, me a ungil tutau, a ngklek a Ayana Limeir Marui, ak dirrek el mei e kuk share experience er ngak er a summer internship. Next slide. So a brief introduction about me. Ak ngelekel a Robert Ramarui me a Ngedius Orak, ak ngalek er a Ngchesar me a Ngerchelong. Ak mle graduate er a Tamkang University er a Taiwan er a se er a June, e a field of study er ngak a diplomacy and international relations. So for this summer internship, e ak kuk mlo oureor er a Palau National Security Office with Miss Jennifer Anson, and she is our National Security Coordinator. E a obis er kemam a ngar er a obis er a President er a Meyuns. E tia el obis a kmal important, le ng tia oversee er a national security er a Belau, e kmal di ta el Jennifer me ngak. So here are the activities and tasks that I was able to partake. Since a kmal mle betok a military exercise er se er a last month, they wanted to do a community outreach. So my role er tia kid a kmal mle help er tir el communicate with the local and help them arrange with whatever they want to do. For example, there was a field day er a Airai Elementary School, me aki kuk mlo er sei e have a meet and greet with the students. Te mle start el ousekool a sports with the students, but because er a kngtil a eanged er sei e de system, no, that is, me aki kuk di mla er a classroom e omter students. And we also had a show and tell and movie night er a Ngaraard. Next. And other daily activities and tasks that I do, mostly ngar er ngii a meetings er kemam. So every Monday, aki OD sync. This is with the Department of Defense. and also meetings with other, like, ua embassies el mo deal with militaries. Dirrek el mla er ngii a training that I participated in, dirrek el mlo merek er chelecha el, sorry, elii. E tia mle DILS Human Rights Training, this was the Defense Institute of International Legal Studies. E tirka mle chad er a US Coast Guard el mlei, e dirrek el train er kemam el kirel a human rights. And another highlight, I bet everyone are aware, was the Patriot missile launch er sel July 17, e tia mla er a airport. So my role was mong e assist, le ng ngar er ngii a dirrek el kuk chad er a beluu el mlei, me aki kuk ngar er sei e olengeseu er tir el sei el sils. And my plans after the internship, I do want to stay and work at least 2 years, e dirrek el soak el lmuut el pursue a master degree er ngak er a same el field. And lastly, di soak el mereng a sulel a PNSB, especially Modi, and also the National Security Coordinator, Miss Jennifer Anson. She wouldn't be able to make it today, le ng kuk ngar er ngii a meetings er ngii, but she sent her regards. And that was it for me. Sulang. Ngar er ngii a questions? Yes. Oh, so, ka lmuut? Oh my God. Yeah, I'm not gonna say anything. No comment. Me a mesaul a Limei. Ngike el next el me present, Kiana Daudelil Mesuud, el ngii a oureor er a Bureau of Revenue and Taxation er a Ministry of Finance. Alii, me a ungil tutau, e ngak a ngklek a Daudelil, e ngak a ngalek er a Ngiwal, e ngelekel a Nanumi Toribiong me a Elmis Mesubed. Kom di ousubes, ngak a di ngelekel a demak, ng di ng kmal diak chad er a mei kid el mengedecheduch er a seked. So, next. E ak di chelecha el tutau ak mo di meskemiu a telkib el siasing er a experience er ngak el ulebengkel a chad er a BRT er a mlo merek el buil. E ngak a Kiana Mesubed, e major er a Business Administration with a minor in Public Administration er a UOG. E mlo ngeltengat el mlo er ngii a techellek el obengkel a Bureau of Revenue and Taxation er a Ministry of Finance el oureor el obengkel a Director Elway Ikeda, me a mlo er ngii a reteru el mentors er ngak el Turang Rengiil el taxpayer specialist, me a Ryson Nakamura el ngar er a debt and return specialist. A ngerchelel tia el bureau a enforce a llechul a tax el ultuil er a 40 PNC, e divided el mo two divisions, el ngii a enforcement and compliance, e ngar er ngii a me a division er a customer service. Kede medengei el rokui el uase se er a uchelel chelecha el rak e ng mlo oltout tia el beches el tax el Belau el PGST, me a ureor er a obis er chelechang a kmal meringel, klou el ureor. E mle se er a kumuchel a mle klou el temek a mesuub er tia el beches el tax el obengkel a director me tirka el teru el specialist, e update er sel revenue types table el follow el ultuil er a ikel ngar er a 40 PNC me a BRT regulations. E dirrek el mlo sebechek el attend a taxpayer consultations, e conduct a ikakid el one er a main focus er a obis er chelechang a business profit tax, e mlo sebechek el conduct er a, el obengkel a Ryson Nakamura el conduct a trainings, a workshop. E dirrek el one er a main highlight er a urerek a mla er a mlo sebechek el ngar er a ride along el taxpayer visit el obengkel a compliance team el oldingel el uase, oldingel a siobai el uase te comply el mo er tia el beches el PGST, tia el beches el llach. E aike el kora ureor el blo lsebechek el mes er a temek el ngar er a BRT, tia el teletelel a file a rechad me a apply a business license er a uchelel el mo er sel bo el temel a director el oltobed. E dirrek el mlo medengei el mlo understand er a implementation er a PGST me a transition er a GRT el mo er a PGST. E ngak a lmuut el mo merael el mo er a skuul me merekui er a last year er ngak er a BBA, and then melemolem, soak el mo melemolem el mo er a masters. Kom kmal mesulang, e a ngar er ngii a keremiu el kirel a tax e ngike kid a director el ngar sei me ng sebechel mo er a keremiu. Sulang. A lak a keremiu e doutang el move on with our program. Me a next el me present a ngar er ngii a Francine Termeteet me a Chilin Recheked. Kom rongesak. Ak telkib el smecher me mousubes. Ungil tutau, a ngklek a Chilin Recheked Kasuma, ngak a ngalek er a Ngeremlengui, e ngak a one of three er a interns er a Division of Human Services. Ngak a tilobed er a Eastern Oregon University er a last year el oba a bachelor's er ngak er a anthropology me a sociology with a concentration in social welfare. E ak mle communicate el obengkel a supervisor er ngak, Miss Ripka, e mengai el mo er a disability unit. Ngak a ngar er a eungel a Ripka Kintaro me a Yaya Matul, e ulureor er a disability unit el ngar er a Meyuns, a kisa er a obis er a, aki ngar er a tele President Satellite Office. E a disability unit a responsible el kirel sel Palau Severely Disabled Fund, el every month aki assist er tirke el differently abled el population er Belau. Ngak a directly under a Yaya, ak mle mesuub el process er a rebeches el applicants, e file a failure, e merekong, call el follow up, el kmo se te kirel ker a process er a application er tir. A future plans er ngak a lmuut el olengull el 1 year before ak tackle er a master's degree, e job search er a field er ngak. Ng di soak el mereng a sulel a PNSP er tia el internship opportunity el mle er Belau, me a Division of Human Services el mle meskak a techall me ng sebechek el build a foundations er ngak er a social services el obengterir. E a kmal mesaul a Ripka, Yaya, er a mentorship, me a kelam, me a training er kemam, e me a Chief Herad, e kisa er tiang, me tirke el rokui el wonderful el staff er a main office er kemam el ngar er a medal a Lae. Okay, ungil tutau, ngak a ngklek a Peru. Pio. Okay, ungil tutau. Peru. Okay, ungil tutau, ngak a ngklek a Francine Oritereng Termeteet. E ngak a mle intern er a Ministry of Health, Division of Human Services. E ngak a ngar er a skuul er a UOG, and my major is in sociology with concentrations of gender and family studies and social problem studies, and my anticipated year for graduation is December of this year. So for me, I interned at Division of Human Services, but I rotated between the three units that are under Division of Human Services, and my last rotation was at Disability Unit. My direct supervisor was Chief Hera Subiang. She was in charge of signing my timesheets, but I worked under Miss Yaya Matul and Ripka Gintaro. The DHS provides a range of social services to assist and support vulnerable populations, access to basic resources and services, and as well as prevention of social dysfunction. Oh, God. I had a lot of assigned tasks working with Chilin as well as Yaya and Ripka, but I mostly did inputting data into the system. I prepared WHODAS forms for home visit assessments that they did in Babeldaob all the way to Koror. And they gave me authorization to drive the government car, so to run the errands. My future plans, I do want to come back home, but if they give me an offering, I will come back home. And then I might work. If they do give me that offering, I will work and look into getting my master's degree in either psychology or communications. I just want to say thank you to PNSB office for the internship opportunity, and thank you to Mori for the endless support and assistance. And thank you to DHS family for welcoming me, guiding me, and teaching me all that I needed to know for my career path in social services. A special shout out to Yaya and Ripka, as well as Mesu and Wise, for the countless times you mentored me, gave me advice, and helped me expand my knowledge in the fields under DHS. Okay. Wait. Here's a short vlog of what we did. Tia se er a lak a internet. Ngar er ngii a questions? Oi, please, kom oldars sel ngar er ngii a questions, me aki nguu a mic el ekong. Oi. Good job, girls. I just want to say that it wasn't just paperwork that they were doing or phone calls, but they did have to deal with clients, but because of confidentiality, they cannot be in the video. So they have seen and they have worked with our vulnerable populations here in Palau. So they are doing great work. Me ng mesaul a Ripka el kuk meketeklii sei. Suliar Francine, me a, is it Jilin? Thank you. I have a question for you, Jilin. You mentioned a word el betok er kid a dirkak a ta el derengesii before. You said differently abled. Can you explain that? Differently abled, ng ngar er a, ng luches er a, ak mle mesang er a RPPL 10-51, el ng llechul tia el disability unit el serve er a kuk, ng diak dousbech a terms el mo er a disability el a rechad el ngar er a eungel a disability, me te di lileliang el differently abled population er a Belau. And ever since then, I've been using it instead of using aikel kuk mekngit el. Ng mo dau a questions? Me le uaisei e kom kmal mesulang el terung. E next el presenter a mo Mister Iram Krumong, el ngii a oureor er a Surangel Construction Company. Alii, me a ungil tutau. Next slide, please. My name is Iram Grumong, and I attend Edmonds College in Washington State, studying advanced manufacturing and material engineering technology. Next. So this summer, I was fortunate enough to work with Surang's Construction. My supervisor and mentor is Mister Lennon Eungel and his right-hand man, Mister Tuoi Franz. And some of the job requirements they do there is to collect samples, sample materials, like, for example, concrete, gravel, sand, and rocks. Once they acquire those samples, they then conduct test analysis and record test results. They also perform compaction tests on many roads to make sure that the compaction is sufficient and is ready for further processing. And once they acquired all the test results, they also provided to the materials engineer for future reference and for other further future improvements as well as changes to the operation. So this is where the job site testing lab is located at the Surangel Marina, right across Bemermi. So while I was there for the past 2 to 3 weeks, I was able to do some of the tasks they do there. On the top right picture is one of the project at the Melekeok Road. And while they're pouring down the concrete, we collect the samples. And once the samples are fully cured and following the curing procedure, we bring them to the testing lab and perform a compression test on them to make sure that the concrete sample is capable of withstanding certain loads or pressure and is ready for road use. We also collect the samples from the Airai quarry for further analysis. Next slide. So why is this job important, or why testing is so important? It's to ensure good quality materials and products used in various projects. It's also to ensure that the roads and infrastructures are safe and free of any defects that could cause any major accidents. Testing is also important to allow for continuous quality improvements, as well as to save on material costs. So my plans for the future is to complete my final year of my bachelor's program. I also want to gain more work experience by either doing another internship or finding a job in the workspace. And finally, I want to return home to work and to share my experience and expertise to the people and to also help the people of Palau. And I just want to thank Surang's Construction for allowing me to work with them, especially my supervisor and mentor, Mr. Lennon Eungel and his men, Tuoi Franz. I also want to thank PNSB for this wonderful opportunity and all its board members, and also Maury for guiding me through this and making this whole experience happen. Thank you. Is there any questions? Me a uaisei, kmal mesaul a Iram, e tia diak a question me a dau el mo er a program er kid, me a next el me present, a kulengit er a Miss Violet Fernando, el meskid a presentation er ngii. Ungil tutau el rokui, me mesulang el mlei. Tia el presentation er ngak a ngar er ngii a audio er ngii, le ng kim mle strict e di 3 minutes, so ng mle di real more audio, so ng diak bok over. Me a lsekum ng sebechel el oureor a audio e ng play. Ng bai audio me ak di summarize. So ngak a ngklek a Violet Fernando. Okay, so ngak a mle intern er a Ministry of Justice, ngar sel obis er a Professional Standards. E ngak a ngar er a skuul er a University of Guam, e field of study er ngak a Business Administration, Business Professional Pathway. Ng kirel ngar er ngii a audio me ng sel diak a audio ng mo meoud el uaisei. So ngak a supervisor er ngak a Mister Asterio Takashi. Asterio Takashi a oureor el special assistant el mo er a vice president, e kmal betok a urerel, ng di ng blechoel el me check er ngak e oker er ngak me se kede job, ng ngar er ngii a ousbech, e kirel a mengedmokl er a urerek. Me tia el obis er a Professional Standard a mle created el okiu a Executive Order number 467. E tiang a kirel mo oungerachel el establish, e monitor, e enforce a licensing me a professional standards er a rebulis me a di rokui el chad el oureor er a Ministry of Justice. E tia el obis a dirkak el bo el ngar er ngii, ng di te meruul a ureor el kirel el omekdubech er ngii. So, a urerek a mle review a documents, e research el kirel a mo police licensing. Aike el bla ksuub a well organized company introduction a kmal klou a ultutelel. El sel debo er a obis e ng kirel el mo ngar er ngii a introduction, e ng mo sebeched el mo medengei el kmo se ng ngera urered for the 8 weeks. And then clear communication with stakeholders a dirrek el kmal bla ksuub el klou a ultutelel, me a setting project and goals and deadlines. Teamwork, time management, adaptability, and networking are some of the soft skills that I learned while I worked here at the Office of Professional Standards. So now what? Ngak a dirk mo senior, so I have to go back to UOG and finish my last year, or my last semester, and then my last year living outside of Palau. I then plan to return home el mei er a Belau and explore career options attuned to my interest and academic background. After all, Palau is where I'm from, and likely my treasured possessions I will cherish and take care of it. So, me ng soak el mereng a sulel a PNSB for this great learning opportunity to strengthen and expand our knowledge and experience. Also to the Ministry of Justice and Madam Vice President Senior for the task. As a perpetual learner, I value and really appreciated my task. And lastly, to Mr. Asterio Takashi. Kmal mlo mesaul er aika kid el few 8 weeks el oureor el obengkem, e ke mera el olsisechakl er ngak er a ungil teletelel a ureor. So outcome er tia el urerek a mle, ngak a mlo merek, ak mle start er sel May 29, e mlo merek er a July. Ak mlo merek er se kid a July 21. Me se er a bo kmerek ak mle submit 21 pages el aika kid el regulations, e se kid el bo el start, e se kid el Office of Professional Standards, e ng mo sebechir el ousbech aikei, hopefully. Di kid e kom mesulang. A lengar er ngii a question e. Asterio, ngar er ngii a question er ngii? Tutau e, tia diak el question, di comment. A Violet a kmal humble. Ngkai a mle draft er sel police licensing, me a di mle ngii. A di ulekeked a babier e ngii a mle draft er ngii me a lsekum ng mo er ngii a police licensing, e ngkai kid a author er sei, so, te bsa klou el proto. So, mesulang, I believe in telling our stories. So at the board, we know that you had a career, kuk mirael, and you went back to school. Could you please share kuk some of the ngera ikel kuk biles el rirellii a lmuut el mo skuul, e kuk a merek? Ngak a ulureor er a Koror State Public Lands Authority, me 14 years. Ak ulureor er sei, and then ak miles me sei tia el business administration, management, a kmal klou a ultutelel el mo er a ikel rokui el industry el ngar er a beluu er a Belau. Tirke el rokui el mo merreder er aika kirir el ngar er ngii a bachelor's at least er a business administration. Le ng sei kid a mera el cover aike el rokui el aspect, a lsekum soam el mo er a construction, you need business administration to do constructions. Ak mle omes er ngii el kora mle tekib el ngesonges er a Koror State, me ak klil er a rengum me a uldesuek, ak mesa ak mo er a skuul, e se ktobed, e ak lmuut el mei er a Belau e olengeseu er a beluad, me a especially a Koror State, e ng kora sulang. Kmal mesaul a Om, e uaisei kede mesa a Mars e mo smiik a tingetel el mei. E le kede mo er ngike el next el presenter, ngii a Miss Tiulat Marcel, el oureor er a Asian Development Bank. Alii, me ungil tutau, ngak a ngklek a Tiulat Marcel, e ngak a ngelekel a Adela Yalap me a Bablot Marcel. E, same next. E ngak a kmal mle privileged el mo sebechek el mo intern er a Asian Development Bank. E ngak a dirk mle graduate er a May er a University of Hawaii at Hilo with a bachelor's degree in business administration with a concentration in general business management. So, ak mla er a Asian Development Bank, e dirrek el ak kmal di mechesang, dimlak a temek el kmal melai a siasing. E mle supervised by Miss Alfonsa Koshiba and mentored by Miss Zoe Kintaro. E tia el Asian Development Bank a regional bank el kmal ngodech er aika el bebil bank er Belau. And it supports Palau and focuses on renewable energy and energy security, urban planning and management, water and sanitation, public financial management, and private sector development. E a kuk ngerchelek el mla er sei, ak mle review and assess data for macroeconomics. I did accounting for the office operations, consolidations, and liquidation processes. I also assisted in country sector assessments and provided any other assistance in office operations and communications with relevant stakeholders on technical assistance projects. Ak dirrek el mle klou a techellek el sit in er a different meetings el obengkel a ADB me a different agencies and offices er a Belau. E mle ungil experience. I learned a lot. E dirrek el mle, it really made me, el ngar er a business admin, so a kuk milsa se kid el side er a ureor, el oureor er a bank, e oureor el obengkel aika el bebil el obis er a Belau, and it really made me el mle soak el mo oureor er se kid el area. So my plans after internship, ngak a kmal mle fun a summer er ngak, me ak mle miss er a deadline er a scholarship, me ak plan a mo melai a masters er ngak er a spring of 2024. Yeah, and so in the meantime, I'm gonna look for a job until then. Sulang. A lsekum ng diak a question el mo er a Miss Twila Temarsel, e ng ngar er ngii a break er kid el 5 minutes, me de take a break e de continue with our presentations. Mesulang, el a domes er a program er kid, e kede mo er tirke el group 3, tir a mo last el group el mo present. Me a domes er a program er kid, e ngike el first el mo present a Mister Ian Gudal, el ngii a oureor er a Ministry er a Justice. A dirk break a Mister Gudal, me a lechub e dolemolem el mo er a ngike el next, me a lechub e ng mo kosokodel a taem. Ongka kid. Ian, mo outok el me present. Good morning, everyone. My name is Ian Goodall. Ak ngelekel a Lili er a Rdechor me a Priscilla Orukei. But for the rest of the presentation, I'll be speaking English. So a little bit about me. I go to UOG. I'm currently a senior majoring in public admin, and I'll be graduating December of this year. Oh, English, English. I was very fortunate enough to be placed at the office of the vice president, where I worked for 1 week, and then she assigned me to each division of the Ministry of Justice to work for a total of 8 weeks. We left out DOC and included AG's office. So my supervisors were COS, Miss Roxanne Sewell Blesam, and the chief of each division. Next slide, please. So I did quite a lot, as you can see. At the office of the vice president, I did admin work. I met with the director of BPS and all the chiefs. I also learned a little bit about being a PIO from Mister Asterio. And at Maritime Security, I worked with Jeremiah. He's the intel officer, and he oversees the operations room. Oh, he oversees the protection of Palau's waters from illegal, unreported, and undocumented vessels. At the Division of Patrol, I learned how the process of traffic citation goes, 911 dispatch calls, and I also got to join police in daily patrols. At the DJJ, I worked mainly with Lieutenant Libu Gibbons on the policies and handling of youth delinquents, mainly focusing on prevention, rehabilitation, and outreach programs. At Fire and Rescue, I had hands-on experience assisting medics in response to emergencies, and I also became familiar with the equipment in, like, fire trucks and ambulances. And if there's one thing I learned from that division is that you have to act quickly 'cause someone's life could be in danger. Yeah. At CID, I went with officers, detectives, conducting investigations and gathering information in order to build cases. This is a little bit special 'cause they only deal with felonies. At the AG's office, I learned how to draft INAs, and I also observed a speedy trial, which was mainly citations of traffic violators. At TCU, we learned how to work discreetly in order to arrest drug traffickers. We also cited convenience stores for selling of tobaccos to minors. I really like this division because it makes me feel like I'm James Bond. 007. So, next slide, please. These are some of the images I took. See the pink handcuffs? Yeah. So now what? I will be finishing up my last semester at UOG, and then I'm currently serving in the Guam Army National Guard. I'm in E3. I'll continue doing my military service while obtaining my master's degree, and then finally I'll return back to Palau to help the nation with the skills and leadership I've learned. I have a long list of people to thank, so just bear with me. I want to thank PNSB for this opportunity to come back home and gain experience through internship. I want to thank Honorable Vice President for giving me a chance to work under her ministry. I want to thank Director of BPS, Mr. Kerry Levine. I want to thank COS Roxanne Sewell Blesam. I want to thank Mr. Tamdik Ngirblegu. He's the Chief of Maritime Security. I want to thank Chief of Patrol, Mr. Fabian Ngiramengior. I want to thank Chief of Division of Juvenile, Miss Sonia Olgeriil. I want to thank, can you go back? Sorry. Can you go back? Back. Yeah, I want to thank the Chief of Fire and Rescue, Mr. Jefferson Eri. I want to thank Chief of CID, Mr. Cleory Cleofas. I want to thank AG Ernestine Ringil and Assistant Attorney General Hila Asanuma. And I also want to thank my chief and current supervisor with me now, Mr. Kenny Sengebau. He's the Chief of Transnational Crime. Thank you everyone for your time. Ngar er ngii a questions? CID or transnational crime? Me mesaul a Ian, e next el presenter a Mr. Alomar Kumangai, e while kede mengiil el present, let's give him some few times el few minutes el help er ngii el set up for his presentation. Kora telkib el tokubets a presentation er ngii. Me a le uaisei ungil tutau el rokui, e ngak a ngklek a Alomar Kumangai, ngak a ngelekel a Darlak Llechel me a Bradley Kumangai er a Ngardmau. Ngak a mle graduate er a chelecha el mei er a University of Hawaii at Hilo, with my Bachelor of Arts er a Administration of Justice. E ngak a mle intern el obengterir a rechad er a Bureau of Customs and Border Protection, ak mla er a K9 unit, el obengkel a supervisor er ngak er a Mayor Julius, me a mentor er ngak er a Rul Debedebek, me a Moren Ringang, me a Giovanni Siliang. A ureram er a K9 unit a basically aki search aika kid el drugs er aika el border, aika el three el port er a beluu er a Belau, airport, me a post, me a seaport, olab aika el K9 el osiik a drugs. El sei kid a mle assign el urerek as a certified K9 handler, e a ngke kid a remek el Kendra, K1, K9, el kuba el run aika kid el box er a post office. El plans er ngak er after el internship a oureor el telkib e mo pursue er a masters er ngak. Me a le uaisei ak kmal di oureng a sulir a rechad er a scholarship office er a kmal mle ngosuir el mei er ngak, me a rechad er a obis er a customs. E ak dirrek el kmal di soak el olengit a telkib er a temiu e di bo kdemonstrate er a kuk teletelel a urerek er a K9 me aike el kuk siluub me aike el kuk experience. Sulang. Kmal mesulang a Lomar sel kekedeb el olechotel a urerel. A lengar er ngii a question er kemiu e kulengit e mo moldars. Se ngera mla er a chelsel. Alii, el sei kid el telkurur er ngii a, sel mle kot el kurur er ngii a dry run, dimlak a drugs el ngar er a chelsel, e se kdu drugs e ng ika kid el methamphetamine, ice. E ak ngiluu a bilis el nguu el search aikang, e dimlak a ngar er a chelsel, e sei kid el second run, e ngika kid el officer a ngiluu el loia er sei. Me ng mla er ngii e sei kid el mle respond a bilis el mo er ngii. Sulang. Kmal soak a breather er ngka el bilis, ng diak a techellek el eko ng ua er a remiu el bilis. Ng diak, aika kmal di bilis er a ureor, e aika di blotk el rokui, me ng diak a sel, di sel retire e tir a sebechir el bid e a rechad a melai. Sulang. Mera el ungil a presentation er kau, ng sebechem el di ouchais el uasei ng mle ua ngera a bonding er kau me a chermem el bilis, ng mle mereched, ng mle take some time or? E le kuk denguu er ngak e ngke kid el kuleba el bilis, ngke mla er ngii a one handler er ngii. Ua ki btil el chad el handle er ngii. Me ua kemam el tedei el chad a ua el kim riruul a bond er kemam el obengkel, me ua el beot er kemam a dmak el oureor el obengkel ngka el bilis. E ng di ngar er ngii a, kemam a two er kemam el bilis, ngar er ngii a Red me a Kendra. El di osisiu el Labrador. Sulang. Hi, el aika el training aika el bilis a kom train er tia el Belau, a dang a kom olab er, like, outside el mei? Are they trained outside of Palau and then they bring them here? Are there no training programs here? Or for the dogs? El aika kid el tul, aika kid el chermam el bilis me ngike el one el ngar er a obis er kemam a blo lolai a supervisor er kemam er a Australia. Te mle train er sei, tir a soak el mo melai el mei. El ngike el ngar er a obis a Red, e ngkang a Kendra. Ngar er ngii a question. El ngar er a kora rate er a effectiveness er a bilis, 10 times el omsearch e ng 10 times el betik er a drugs. El aika el bilis el kim olab el search, e ngar er ngii a teletelel a lsekum ke kora nguu el mong e ng show a, ng kora mo soal, kora show interest. E a lsekum ke omes er ngii e ng diak el respond el mo er tia el klalo, e aki kuk di otobedii tia el klalo el mei, kuk radar, kuk ngar er a bab el chad el mei open er ngii, kora search er ngii, omes el kmo tia ngerang. E a lsekum ng mera el klalo, aki nguu a bilis el nguu el mong e ng respond er ngii, e aki reward er a bilis. Kom milsaod er a retirement age er a bilis, ng tela retirement age? El a bilis a di oureor el 6 years, 6 years e retiring. El a tela kid a sel supervisor er ngak el ngar er sel answer er ngii. Ko kora di mle mention a ice, a bebil er a drugs ng dirrek el detect? El a, aika el chermam el bilis a kmal di ngar er a ice, a kmal di ice e merekong. Me a kuk lesend a heroin, ng cocaine, e ng diak el sebechel? Aike kuk mo urerel a mesil. Ngar er ngii a mesil olab el test aike, olab el X-ray aika el klalo. Ng di ngka el bilis a diak el sebechel dmung el ua heroin me a cocaine? Sebechel. Okay, sulang. Kmal mesaul a Alomar, e ng mera el 2 minutes for questions. Me de move on. Sulang. All right, me a next el me present a ngar er ngii a Dan Rechelulk me a Samantha Iyar, e tirka a oureor er a Friends of Palau National Marine Sanctuary. Alii, me a ungil tutau, sueleb, me a ungil sueleb el mei er kid el rokui. Ngak a ngklek a Oluchel Rechelulk, e becherei el ak bo kulecholt er a siasing er ngak el ak kmal di medal a demak. Ngak a ngklek a Oluchel Rechelulk, ngak a ngelekel a Ola Redulaol, e ngelekel a Mongkul Rechelulk. So, ngak a ngar er a skuul er a Ming Chuan University, ngar er a Taipei, Taiwan, and I major in journalism and mass communication. And I'm currently interning at Friends of PNMS. And there is my boss ladies, el Jennifer Gibbons, me a Miss Misha Odrukum. So this internship program, my supervisors that I just mentioned right now, I intern at Friends of PNMS, short FPNMS. So this is a nonprofit organization, and our vision is to inspire and empower not only local, but also global communities. El reach out to especially protect the birthright of our children, a rengelekel Belau, especially our youth, because that's what we're striving for, especially for the future tirka el youth. El dirrek el not just environment, but also in terms of cultures and our traditions. We're trying so hard to preserve that. My assigned tasks, since I'm JMC, I'm journalism and mass communication, I'm really big on media and I'm really big on marketing. Those are my very big interests. So at my job, we create a lot of press releases. We also create a lot of flyers. So in terms of creative content briefs, like, the ones that we perform very well on, but we're also very open to other areas of work. Project planning, ng mera el betok a projects that we're planning that we have already done, that were done before we were here, but we wish we were there, but we're very looking forward to the plans that we are looking, like, that we're doing in the future. Ta er a ikal planning er kemam a ikal dive camps, which we had our first dive camp this year, and we are currently having our dive camp now. El mla open applications, me ng ngar er ngii a ngelekiu el 14 to 7 years of age, ngar er a high school, and please, ng di tir el apply, me a ungil opportunity. Also, we're also very big on implementing household waste segregations. We're also working with solid waste management, the Machaiga, and we help make them brochures. And in the brochures, which will be passed out in the future, dirrek el mle ungil a osisechakl el mei er kid a Belau, like, it's very important to start waste segregation that we did before, but we have to implement it more now. Also, currently, this week, there's also a PIEC, Pacific Islands Environment Conference, that is going on right now er a bai er a Maiong, el sebechemiu el mei e check a booth, e mla sunscreen er kemiu that are very reef safe. So please, come and support. Lastly, creative content designs, which is also our forte in terms of our majors. Aki make briefs for our social media platforms, so please follow our TikTok, our Instagram, our Facebook, @PalauPledge, e dirrek el @friends.pnms. So, a lebo er ngii a kermiu, especially in terms of dive camp and this upcoming fishing derby, which is very exciting. E kom di refer to us in our office, or you can just message us on Instagram or Facebook or Twitter. Okay, so I will be passing the mic to, oh, up next. What's up for me? Ngak a mera el dirk soak a school. There's so much more that I really want to learn, and I'm an upcoming senior at Taiwan, so after JMC, I still want to, of course, come back here and then get some work experience, of course. But then I am so set for getting my master's either on media, either on environment, either on business. Mera el betok, so I have to, like, kind of make up my mind, but I have time. I hope I have time, but that's basically me. So I'm gonna pass the mic to my colleague, Sam. I was like, I'm gonna press. Alii, ungil tutau, ungil sueleb, e ngak a ngklek a Omtilou ER, or during school, my friends call me Samantha ER. So, introduction, my internship site was at Friends of the Palau National Marine Sanctuary. Ak dirrek el ngar er a skuul er a Ming Chuan el mesuub er a journalism and mass communications. We're both upcoming seniors. We graduate next year in June. And yes, journalism and mass communications. So, tia el Friends of Palau National Marine Sanctuary, we have a lot of projects. One of the main initiative of this office is tia el Palau Pledge that we sign when we come to Palau. And ngar er ngii tia el Olau Palau app el mle launch er se er a last year er tia el Oceans 2020 conference. And alongside that, ng ngar er ngii our local programs, projects that we're also taking on, tia el Palau Pledge Dive Camp and Palau Sports Fishing Derby, waste segregation programs that Olu also mentioned. So the Palau Pledge Dive Camp, it's basically an educational program educating the young divers about responsible diving practices, the marine conservation, and the importance of protecting Palau's delicate ecosystems. So like Olu mentioned, applications are open. So tell your cousins and brothers and sisters to apply. Dirrek el ngar er ngii tia el Palau Sports Fishing Derby in support of PNMS. Each year we collab with them. We assist them during the derby tournaments to promote pelagic fishing and the local fishermen. And upcoming August 13, it will be hosted in Ngatpang State, Kamesang Dock. And yes, waste segregation programs. We collaborate with various organizations to enhance our public awareness, provide education to the public in the significance of recycling waste. Next. Some of my assigned tasks during this, I think, 4 or 5 weeks, 'cause we still have 3 more weeks coming up. Basically, visual content. We design banners and flyers for the dive camps and the fishing derby. We also had the opportunity to attend the planning meetings, the PSFA fishing derby, the EQPB meeting that's been attended by other Pacific Islanders this week, which is still ongoing. So please come and check our booth. We are fundraising for the dive camp, and I've asked one of our staff members, right now, we are able to sponsor at least two kids. And also, Koror State Solid Waste Management, we were able to tour around their recycling center. And what I've learned from this experience, basically, like, journalism, mass communications, it's really broad. So you also have to choose your specific, like, interest. But basically, you also have to have good timing, planning, attention to details, good communication, and having the correct information. And next steps following my internship, like I said, el merael el mei el June er a 2024, we're gonna graduate with our bachelor's degree in journalism and mass communications. And after that, I'm thinking about furthering my education in communications or project management. And yes, I just wanna take this opportunity to thank PNSB and the Friends of PNMS for having this opportunity to gain experience and be here in Palau. Thank you. Kora di, like, last detail on the dive camp that I accidentally missed out. Tia el dive camp for public school, thanks to MOE and Minister Jenkins, ng mo sebechel our students el graduate with a, like, if they're certified divers, ng mo ta transcript er tir. Yeah, dirrek el, they're trying to get it on their school curriculum, but MOE is also working on getting private schools on board. Mo kom melekoi er a rengelekiu me le apply. Mesulang. Any question? Oh, yeah, I figured. Kom kmal mesulang el teru er a kmal ungil presentation. I'm curious to know more about this dive camp. Kom mle mention applications el available, me a that you guys are fundraising and you already are able to sponsor two students you mentioned, eh? Me ng a ker a kuk se tiang, ngar er ngii a cheral, is it free? Ng er a time, ng tela cheral, what's the deal? So we were able to get sponsors for the campers, but ng dirrek el ngar er ngii a $50 deposit. In case a student a diak el finish the entire dive camp, and we'll have to keep the 50. But then, if they do finish, and they always do, enthusiastically, then they get to get their 50 deposit back. Me a ungil follow-up question. So, e mo sebechir el certified el divers? Yes, of course. E mo a transcript er tir, so it's a very good opportunity. Outstanding. Sulang. So, kom kmal mesulang, and I think I'm gonna pose a challenge for you because kom dirk osiik er sel next steps. So, 100 years ago, a rechad er a Belau a ulusbech er tia el beluu, te daob, me a debed el dimlak el sal destructive. Of course, kede milai me we did impact the environment. So the challenge for you, because your, you know, marketing is what gets change behaviors. Kede mekerang e nguu sei kid el osiseb er tia el campaign er kid so that it becomes part of what we do every day. 'Cause what I'm trying to help you see is the worldview er a beluu er a Belau 100 years ago, and not necessarily going back, but how have we survived the decades and many years el dimlak de sal tomellii tia el debed. So how do you market that in today's world so that it becomes part of your sort of career path? I think because, like, this entire time, and, like, we're really taking care of our oceans, our environment, is because ng dirrek el part er a siukang er kid. Like, we live on the ocean and what lives in the ocean. So I think with that drive within us, and that's what keeps us to try and, like, really preserve and conserve our environment. And in terms of marketing, and that's what we use. We not only use our actions on the daily, but we also use, like, what we believe in, what we grew up with. El dirrek el try to inspire other people to say, you know, this is how it is. This is how we live by the ocean, because we all know how the ocean is to us. So by that means, and that's how we promote Belau, you know, pristine paradise, all of that, because of how we take care of it, and that's probably the number one. Yeah. So that's it. Te kmal mesaul tirka el teru el kebil. Ng kmal mo kesodel a taem, ak di remind a rokui el presenters, tirke el medechel el send 3 minutes a ta el. Next el presenter, Miss Andrea Dugor Ngirarois, el ngii a oureor er a Senate Legal Counsel, Olbiil er a Kelulau. Me a ungil tutau el mei er kemiu el rokui me tirke el orrenges, ngak a ngklek a Andrea Dugor Ngirarois, e ngak a ngelekel a Andrew Ngirarois me a Choi Baules. So ngak a graduate, spring graduate 2023 er a Tamkang University, Taiwan, with a Bachelor of Science in the Department of Diplomacy and International Relations. E ngak a intern er a Olbiil er a Kelulau, specifically Senate Legal Counsel. So, tia el Senate Legal Counsel a oungerachel er a rokui el legal research, opinions, counsel, and drafting that any senators may request. E dirrek el omtechei er a resenators in terms of court litigations, whether it's filed by them or against them. Tirka kid a team er kemam, we have legal secretary, Miss Polita Dilungil Asanuma. We have legal writer, Mosese Moch Waibuta. He's the one who gives me a lot of work. And then we have my supervisor, senior legal researcher, Leolong Lex Araimul, who's currently off island. And then our part-time legal counsel, James Yem Kennedy. So we have three work locations. A kot a Ngarachamayong Cultural Center, tia kid a place of daily work when we don't have any sessions, hearings, or meetings. And then ongerung e ng ngar er ngii a Olbiil er a Kelulau, e tia kid a ngar er ngii a hearings, meetings, me a oversight, tia el di ngar tiang. Me a of course, Ngerulmud, tia el Capitol er kid el bo ngar er ngii a session er ngii. So, ngar er a ikel kuruul or block rule, e ng di el 1 month er ngak, e tia mo ongeru el taem er ngak el intern er tiang, le kmal betok a ksilub, me ng soak el lmuut el mei. E so, a ikel daily task er ngak a assist in legal research, a lsekum ng ngar er ngii a request el amend me a lechub e te sorir el meruul a bill, e kirel ngar er ngii a research, e ak help me a lechub e ng ngar er ngii a committee staff el osiik er a particular law, e ak help el siik sei kid el llach. E ak dirrek el attend sessions, hearings and meetings, e melai a notes, and then I also, with supervision, e ak draft. And I draft legislations, amendments, resolutions, committee reports, comparative analysis summaries. Sei ng ngar er ngii a tuu el kora mo kmeed el osisiu el llach, e ak meruul a comparative analysis summary, and we work on that. Aike el siasing el ngar er eou a ua siasing er kemam er a oversights, me a hearings, me a sessions. Afternoon e ng ngar er ngii a session er kemam. O, one er a klou el ureor el kuruul er ngii el a report er a fiscal year 2024 budget. So we're conducting oversights and budget hearings el obengterir a bek el bedengel a ministry. There's one being held at 1 p.m. er a mechut el Olbiil with the Ministry of State. Okay, so my plans after internship, I aim to achieve three objectives. First, to find a permanent job that aligns with my passion and my work skills, providing stability and growth. So, second, ak dirrek el plan to enroll in online classes so I can stay home and pursue a master's degree, furthering my education and expanding my knowledge. And lastly, to continue and embrace new adventures, seek out challenges, and continue fostering my learning experience that continues to contribute to my personal and professional development. Ak mera el mereng a sulel a rechad er a Urelek, a Senate family er ngak, me a Senate Legal Counsel, and also especially for PNSB for this opportunity. Ng mera el sel de graduate, this is a good stepping stone to help us into the workforce. So thank you. Ng diak a questions. Me a le uaisei e kede mo er ngike el next presenter, Miss Jamie Lynn Ito, el ngii a oureor er a Food Processing Center. Hello, my name is Jamie Lynn. I'm gonna be talking about my experience for this internship program. So, I study in Taiwan. I currently study in Taiwan. I attend National Chung Hsing University, which is in the south of Taiwan. And I major in International Bachelor's Program of Agribusiness, and I am currently on my third year of college. So my mentor's name is Jordine, Miss Jordine Ongli Remengesau. She's sitting back there. And she is a private consultant. And my internship site is at a private office at Mori Shop Building in downtown Koror. So these are the current projects that we're working on. The first is Palau COVID-19 response for affected, poor, and vulnerable group projects. And second, reducing COVID-19 related food insecurity in the Pacific region, Palau. And the aim of this project is to address the people that their markets have been affected by the coronavirus disease. So first of all, I participated in an activity on Market Day. This was on June 28th, and I went with my mentor to SR to help these women make their markets. So during this market, the specific women group bring their markets to SR, and they separate the plant from the fruit, and the fruits we take to sell and give these mas for profits. These are some pictures. So in the process, we make invoices of the farmers and receipts, and put sales data about these taro forms. And second, we separate these seedlings and uncooked taro corms. And the third, we weigh the taro and grade them. Another one of my tasks was to gather information on different fertilizers sold in Palau. And these are the fertilizers that we have. They're good but very expensive and harmful to the environment. So why not go organic? So these are the reasons why we should go organic. It's healthy soil. It improves the soil aggregation and structure and results in low probability of erosion. It holds together aluminum so that it detoxifies the soluble aluminum that is the soil, and it acknowledges the soil to be able to recycle its nutrients. This project is, we review and revise surveys for the people that need help on their markets, and we divide them and help them. Sorry, I'm very nervous. Okay, next, please. So what I've learned so far, I've learned how the local market works, how to write up market exchange informations like invoices and receipts, how the survey is documented, how to recite resources, sources of information, and to expand my knowledge in using spreadsheet software. It's not easy. I just want to give a special thanks to my mentor, Miss Ongli Remengesau, and the Palau National Scholarship Board. And if you see the beautiful woman in red, she's my great-grandmother that sadly passed away when I was in my first year in college. And that's me over there at the end with the gloves and the taro. That's how I started. Yes, thank you. Any questions? Yes. A kot el uchul e kmal mesulang er a presentation er kau. E, you know, ak kmal proud er kau el take er sei kid el step el mo er tia kid el field. Le ng meral diak a rechad el sorir el mo er ngii, especially ua meklou. And then I think e ng kmal klou a ultutelel er chelecha el kuk te ngar er a beches el teletelel a tax, le ng aike el mulekoi me a presentation er kau el try el help er tirke el chad er a makit, aike el invoices er tir, me aike el teletelel a bo lsebechir el capture aike el maketengir me lsebechir el claim a taxir. Sei kid a kumdasu e ng one er a kmal klou el component er a chelsel sel omhelp er aike el vulnerable el mechas me a rubak el ngar er a lousioba er tia kid el field, el ousbech aika el maketengir, el mo sebechir el access el mo er sel tekoi er a PGST me aike el tax el available el sebechir el claim. Sulang er a kmal ungil presentation. Sulang. Thank you. Ak bai oker el uaseng kemiu el ngerang e mo interested er tiang. I think it's really, really ballsy for the both of you guys to be doing this independently. I think that's kind of a hard thing for people. That's true entrepreneurship, when you do it on your own, and you don't do it in a big company, in a system. So I congratulate you for that. But ng ngar er ngii a kora insight er kau el kirel a how you got excited about this and how you got into it and saw the path to very specifically agribusiness? Well, it started when I was young and when my great-grandmother was still alive. She used to make magit, and I was currently attending KES, Koror Elementary School, and I would beg my teacher to release me early so that I can fix the prach that's in the olgang, to help my grandma with her market. And after that, I was interested, and I went to our farm, our small farm in Ngerikiil, and helped her with the taro patch and cleaning, and that's how I first started my interests. Thank you. Ng mo diak a kermiu? Yes. So they can hear on the live. How do you want us to recruit more people like you, the future, the younger kids? How can we attract them to your field? Well, maybe you can take them on trips to see these farms, and hopefully if I'm working in the farm, you can just point me out and I'll show them the taro. So, yes. So I have, like, different farms in Ngerikiil, Airai. Well, I don't own them, but for my relatives, for my late uncle in Ngerikiil. So, yeah, just pass by there. Yeah. Thank you. Kmal mesaul a Jamie Lynn, e a kede mo er ngii el second to the last el presenter, el ngii a Miss Arnie Lagi, el ngii a oureor er a Bureau of Revenue and Taxation. Alii, ngak a, klek a. So my name is Laarni Lucky. I graduated last year, December, at University of Hawaii, Hilo. So I got my bachelor's in accounting, and I'm kind of a special case right now 'cause everybody's around 8 to 7 weeks into their internship, but I'm, like, 2 days in. Ak dirrek el mle er a Belau er a Monday, e ngak a tiang el present. So this is my second time doing the internship, so I'll just be doing a summary of what I did last year, 'cause I am doing the same internship at the same site. So I was doing my internship at the Bureau of Revenue and Taxation. So aika kid el mle er chelechang are the four divisions of the bureau. So ak se kot el mong, the supervisor that was on the paper was Chief Bunker Ruluked, the chief for taxpayer service and processing. So he literally got me and then sat me down on each of the divisions and then got the officers to tell me what their role is, how their whole division functions, how they relate to each of the other divisions. So first one, yeah, taxpayer service, processing, audit and compliance, and that's in return. So this is just a highlight of what I did last summer. So ngak me a Kedul, we were interning at the same site. We got to visit the tax reform office. We got to learn a lot of the new tax that we're implementing. That means PGST and BBT. We also did, for me, outreach service to the outer islands of Beliliou me a Ngeaur. Also did a lot of trainings and workshops with foreign partners like ATO, Australian tax officers, kale, other AVB, Ian. So it's very interesting. It's like taking summer class. So this is just a timeline, or we're just gonna focus on the pink side for my future plans. So after my internship, hopefully I can get a job so that I can just have a smooth transition. And so that's my short-term goal. My long-term goal would be to start a business in maybe 10, 15 years from now. So ngike kid el mle intern er a Chamber of Commerce, kinda interested of that entrepreneurial training. Yeah. And then hopefully, ngka el director a sel ngoikak as an auditor once I finish my internship. If not, ak mo visit er sel the job fair, September 1. Okay, ng di mle, oh, okay. Ng di mle sei kid e, I gotta say thank you to rechad er a board el ngar er a medal, kom kmal mesaul. This is my second time coming here. Ak kmal special guest. I'm like, I came so late. Thank you for your continuous cooperation with me. Sulang er a kid el Mori, who's also helping me a lot. And I gotta say, if taxpayer money is being used to fund this, thank you. Ak orrenges el kmo kom mle up a fund a uchul me ng mlo er ngii a fellowship, uchul me a rechad el ua kid el director, kuk te sebechel el lab el temem el sebechemam. Thank you. Diak a questions. El ngar er ngii a question er kemiu, kom di mo ker a director er a PGST. Kede mo er ngike el kot el last el presenter, Mister Garnet Daniel, el ngii a intern er a omekelel a Bibilia. Me a ungil tutau, ngak a orreked er a temed between lunch and people's break, so tirke el obet a mlik, le kuk mo miss a lunch. So, ngklek a Garnet Daniel, ngak a ngelekel a Gloria Silverius me a Daniel er a Tengadik, E di ngak a mlo kerol el obengked a delak me ak kmal proud el buik er a Irrai. E ak dirk mle graduate er a ta el dirk mlo merek el May er a Harvest Baptist Bible College in Guam, majoring in pastoral ministries. So, work site, I worked the same place, like, last summer with Pastor John Clapp as my supervisor, working alongside Pastor McLean Masao and Jesse Anderson. And just to briefly explain what my church believes is, we're just a local Bible church based in Koror to serve God and the people of Palau by preaching and teaching God's word and helping people and empowering people to live better lives. So some of the things I did was lead weekly Bible studies, mentoring young believers, especially teens, the youth, lead church ordinances. I'll explain that more when you go to the pictures. And then organize, plan activities. And the thing about number four is flexibility was a big deal 'cause it's technically not a summer anymore. It's only a 3-week break for the high schools and elementary. But we gotta be flexible and do other fun things, which we'll see later. And then lastly, just fulfill pastoral duties daily. And the things I learned, just time management, improving in my teaching and public speaking skills, develop organizing, planning skills, and lastly, just continue to help people develop a heart to serve God, just like how these pastors did for me. So now what? My plans, after this internship, I will begin another internship for 1 year, not 8 weeks, but 1 year as a full-time staff under Omekelul a Biblia er a Belau Church. And then after 1 year, go back, sorry. After 1 year, work on an outside job, and then hopefully go get my master's either online, which is what everybody's doing nowadays, or go off island. So now we're gonna see pictures. This is one of those activities, 'cause we had a short summer. We took some of the older teens to the Ngatpang waterfall. Yeah, you can, and that's McLean, Pastor McLean Masao. He was also a recipient of this fellowship award a couple of years back. So, leading church ordinances. This is probably the highlight of my summer, was I was able to baptize a few teens. And baptism is just an ordinance commanded by Jesus that we, in the church, that we should do. And these teens, there's two of them, they took that step of faith, of obedience, just to show their faith and their walk with Christ. And that's probably the highlight of my internship. So yeah, and we make sure they got out of the water, not stay under. We don't want that. So, and lastly, this is just, we're just at the airport saying goodbye to one of our students that's going back to the States to finish up her year. It's Myra, all the way at the back corner. She was leaving back to the Bob Jones University in South Carolina. So once again, I just want to thank my church for allowing me to work under them. Thank you, Pastor John Clapp and the other two young pastors, and PNSP for allowing me to be a part of the internship once again. Kmal mesulang. Any questions, or we can go to lunch? El a domes a program er kid, e kede mo er sel closing remarks. Oh, kmal mesulang a Garnet. A uchei er a bo kungusim er a, e kulengit er tirke el rokui el mle graduate er chelecha el mlo merek el summer. Kulengit e bem dechor er tiang, el techelliu el dengchokl er a mentors, me a retelacha osiik er a rechad el hire er tir, me kulengit e bem dechor er a medal e melues a medemiu. Summer, spring. Sound check. for tir. Kulengit er tirke el ngar er a deruchall el hire me kom ungil mesa mederir me a mesterir a stoa e tirka di beldoil a resume. Me chelechang e de mla mo er a orrekerrel a program er kid, me ak kmal mo omtechei er kemam el intern, e oureng a sulel a PNSP, me kemiu el rokui el mle omes er kemam er chelecha el sils. Tokubets a mo er a Senator Tabelual, me a Delegate Gibbons, el tir a mle sponsor er a kelam me a imelam, meled me a keled. Di few el uleklatk, ke ngar er ngii sel evaluation form el ngar er sel tebel er medal, me kom mo loutekangel el di mo fill er ngii e mechei er a bebul a tebel. E ngar er ngii a lunch is served el ngar er a bak, me kom kmal di outekangel sel lomerolliu el mo tuobed e di mengakeliu. Chelechang e ak mo ongtir a Mister Garnet Daniel, me ng mei e meskid sel closing prayer er chelecha el sils. Ng bo doluluuch. Chedam Dios a Ngaraard, aki kmal mereng a sulem el mle sebecham el me dmak e mla remenges e me mes aika kid el ureor el milkedmokl er tia el, aika el last el 8 weeks. Chedam, kulengit bo mousbech er kemam el mekekerei me ng sebecham el continue el olengeseu er tia el belumam er Belau. E ki kmal ousbech er kau, oltuil er kau. Me aki kmal mereng a sulem er aika el sesei el kall el provide, olengit bo mbless er tirke el mle provide e prepare el kiram. Me mereng a sulem, olengit aika el rokui el bang klai ta el kem Jesus. Amen. Aki kemam el intern a ngar er ngii a orreched me tirke el kuk mo sebechir el kiei, kemiu el supervisors, or kemiu el ngar er ngii a kermiu a soamiu el di mei er kemam e oier, me a lekora ng mo kmes a taem, or senators orreched el mo er a hearing. Me ak di mei er tiang, e oureng a suliu el rokui, and kom sulang me a next year.